һуңлайым. Хәерле иртә, балалар. Хәерле иртә, апай. Бүген ниндәй көн икәнен кем иҫләй? Бүген шишәмбе. Дөрөҫ, тик бүген ябай гына шишәмбе түгел. Балмарьям, нимә әйтергә теләй? Бүген безнең мәктәптең туган көне. Нәҡ шулай, Балмарьям. Бүген безнең мәктәбебеҙгә 100 йәш тула. Һәм шул айҡанлы беҙгә бик абруйлы ҡунаҡ киләсәк. Балалар, кем нисек уйлай? Был кем? Мин беләм. Йәле, Балйемеш, әйтеп ҡара. Батшабикә Ҡамҡа апай. Тажына ҡарап мин дә шулай тип уйланым да инде. Солоҡбай, нишләп һуңлап йөрөйһөң? Ғәфү итегеҙ мине, зинһар. Ул портфелен юғалтҡан. Зарар юҡ, Солоҡбай, ултыр. Бүген беҙгә ҡунаҡҡа батшабикә үҙе киләсәк. Шәп, беҙгә ул тажын кейеп килерме икән? Әлбиттә. Балалар, минең һеҙгә айырым бер йомошом да бар. Батшабикәне ҡаршылағанда, уны тәбрикләп, гөлләмә бүләк итергә кәрәк. Бер кемде лә үпкәләтмәҫ өсөн, мин күнәктән берегеҙҙең исемегеҙҙе һайлап алам. Шулай итеп, батшабикәгә гөлләмәне Балмарьям тапшырасаҡ. Балмарьям! Ура! Ура! Ҡалғандар танауларын төшөрмәһен, һәр кемгә лә күңеленә ятҡан эш табылыр. Ура! Мин дә ярҙам итһәм буламы? Саҡ ҡына һуңланың, Солоҡбай, был һуңғыһы. Ә һеҙгә минең ярҙам кәрәкмәйме? Һинең музыка ҡоралың юҡ. Эх, ярай. Балмарьям, миңә ярҙамсылар кәрәкмәй. Был эште миңә тапшырҙылар. Нишләп һуң улай? Бөтәһе лә батшабикә килеүгә ниҙер эшләй, миңә генә бер эштә ҡалмаған. Солоҡбай, кил бында. Һиңә лә бер айырым йомош бар. Киләм. Батшабикәгә оҡшаясаҡ минең был һүрәтем. Хәйерле иртә барығыҙға. Хәйерле иртә. Был лорд Балмырҙа Байғыртын. Лорд? Мин ҙур кинәнес менән һеҙгә ғәйенептәре батшабикәнең оҙаҡламай бында килеүен хәбәр итәм. Уй, шулаймы? Балмарьям, сәскәләреңде онотма. Малайҙар, һүрәттәрегеҙҙе тиҙерәк төшөрөп бөтөгөҙ. Минең һүрәтемде боҙҙоң. Ғәфү ит, теләһәң ал минекен. Юҡ инде, һин минең һүрәтемде юрамал боҙҙоң. Һин ҡайҙа, Солоҡбай? Бер нәмә лә килеп сыҡмай. Үҙҙәре ҡаршылаһындар шул батшабикәләрен. Минең уны күрәһем дә килеп тормай әле. Һай, һаумы, бәләкәс? Һаумы. Был минең уран. Ой, ғәфү ит, мин белмәнем. Мин саҡ ҡына бер үҙем ҡалып торорға теләгәйнем. Мин дә шулай. Теләһәгеҙ, минең менән ултырып торығыҙ. Ҙур рәхмәт. Ә минең исемем Солоҡбай. Бик шатмын, Солоҡбай. Бөгөн беҙҙең мәктәпкә батшабикә ҡунаҡҡа килергә тейеш. Минең һеңлем уға гөлләмә тапшырасаҡ. Улай икән. Ә мин батшабикәгә бүләк итергә һүрәт төшөрҙөм, тик уны боҙоп ҡуйҙылар. Ә һин икенсе һүрәт төшөр ҙә, уны почта аша ебәр батшабикәгә. Дөрөҫ, ысынлап та уға оҡшармы икән? Һис шикһеҙ. Мин уны таш кейгән итеп һүрәтләйәсәкмен. Беренсе һүрәткә ҡарағанда ла матурыраҡ килеп сығасаҡ. Рәхмәт һеҙгә. Ғәфү итегеҙ. Эй, кил бында.
Баллы Кәрәз мәктәбенең укучылары. Һез көтеп алган абруйлы кунак белән һезне таныштырырга рөхсәт итегез. Галия нәптәрен каршы алыгыз. Һезнең алдыгызда Батшабикә. Батшабикә. Был бит ул. Һаумы, Сулыкбай. Сулыкбай. Һин Батшабикә белән танышлыгыңды әйтмәгәйнең. Миңә һүрәтеңде почта аша ебәрергә онотма. Әлбиттә ебәрермен, Галия нәптәре.